Sa main devint froide. La promesse scella son départ. Le chagrin fut son compagnon. Ses mots résonnaient chaque jour. Un lourd manteau de promesses. Les années passèrent, solitaires. Sa case resta silencieuse. Seuls les souvenirs y vivaient. La voix d'Amara, son sourire. La promesse le tenait captif. Les larmes coulaient sur son visage. « Je te le promets, mon amour. » Promets-moi, murmura-t-elle, jamais une autre femme à Adéwal. Le village de Koro, il gardait bien des secrets. L'un d'eux était un serment né dans la douleur. Et maintenant, il était rompu. L'air devint lourd. Une tempête approchait. Une tempête d'esprit. Adéwal aimait Amara. Leur lien était profond, comme les racines du baobab. Mais la maladie vint. La lumière d'Amara faiblissait. Le village partageait sa peine. Leur amour était légendaire. Une histoire murmurait tout bas. Ses yeux rencontrèrent les siens. La vie s'éteignait vite. Funk s'installa. Leur foyer semblait étrange. Un murmure dans la brise. Son nom, appelé doucement. Un contact froid dans la nuit. Des objets bougeaient légèrement. La peur, une petite graine. Elle commença à grandir. Il écouta, le cœur partagé. Un nouveau chemin s'offrait à lui. Puis vint Funke, son rire comme un rayon de soleil. Il chassait les ombres. Adéwal sentit son cœur s'animer. Une lueur d'espoir nouveau. Mais le serment d'Amara pesait toujours. Il choisit l'avenir. Le village prépara les tam-tams. Les tam-tams battaient pour Funk. Le village dansait avec frénésie. La joie emplissait chaque recoin. Mais un vent glacial souffla. Invisible. Inattendu. Adéwal le sentit profondément. Une ombre au milieu de la fête. L'esprit d'Amara observait. « Adéwali, la vie t'appelle. Un homme a besoin d'une famille. » Le temps, ce grand fleuve. Il coule sans jamais s'arrêter. La solitude devint cuisante. Les anciens parlèrent avec sagesse. Son esprit était en pleine tempête. Le devoir envers Amara, l'amour pour Funk, la peur pour les siens. Quel chemin pouvait-il prendre? Apaise l'esprit, Adéwal, ou nous allons tous en souffrir. Son cœur se brisa de nouveau. Deux amours, deux vies. Le passé heurtait de plein fouet. Le présent si fragile. La peur saisit le village. « Tu avais promis, soupira-t-elle. » Adéwal la vit aussi. Son Amara bien-aimée. Son esprit plein de douleur. Funk hurla de terreur. Le passé était revenu. Adéwal sentit la vérité. Amara n'était pas en paix. Une nuit, Funk vit. Une silhouette en blanc, flottant dans leur chambre. Les yeux tristes d'Amara, remplis d'un profond reproche. Un avertissement silencieux et glacial. Un mauvais sort est sur nous. La première femme est de retour. Les signes s'intensifièrent. Le lait se mit à tourner subitement. Les feux s'éteignaient sans raison. Le village chuchotait à voix basse. Un calme apaisant descendit. Les hantises cessèrent peu à peu. Koro retint la leçon. Les promesses ont un grand pouvoir. L'honnêteté éclaire le chemin. Mais la vie ne doit pas s'immobiliser. Le passé est un guide. Pas une prison sans fin. On honore, puis on avance. Avec courage et avec amour. Je t'ai aimé profondément. Ma promesse était sincère. Mais la solitude était glaciale. Pardonne-moi, laisse-moi vivre. Un équilibre devait être trouvé. Entre l'autrefois et le maintenant. Adéwal écouta attentivement. Il comprit enfin. Honorer Amara, oui. Mais Funk était sa vie. La sincérité était le pont. Il ferait face à Amara. Sans peur, mais avec la vérité. Et il implorerait sa compréhension. Il parla dans le vide. À la mémoire d'Amara. Les promesses nous lient, dit Mzi. Mais la vie doit suivre son cours. Les esprits méritent le respect. Les vivants ont besoin d'espoir. Il alla trouver le vieux Mzi, le sage du village.